Erizoba abany'eishengyero ku Rwampara bahagamo n'abanyamakuru ba parliament ngo chairman tari yahiguriye biragiro bya president owaciremo ngo kushoroza imishoro kukorwe ombutare hatari ahamahanda. President ahereza abantu esente eza parish development model ngo batungure bongere ahantasya kandi bongere aha productivity kandi mbwe hati kugaruka tukabashoze mirundi ebiri ntubantu shanka bakuremesa program ya president abo kuba ntubantu taha omuntasya yabo ntutaha omagoba gabo mbwe nitonka ba members ba parliament aba Rwampara district twashara mu tuijaha twenshatu mu kirebe ngu eki tikirukoruzurwe amuntu kabuntu kureka twikirizeine kandi ntushaba ngu abukirukwataho bakitomu nkora nko president arikwenda okurugira abany'eishengyero bakashitamo mu rukiko nabebemeza nabande bahankorwa mu Rwampara bikirizana ngo mushoro gw'amahanda gurujeho bitu batangara aho kureba chairman unayenda okugarraho ijeshonga yiziramu so itoka members ba parliament twagera position twacamo mu rukiko rwabereramo abandi bebembezi including member chairman LC5 RDC na nabandi ebitwacire mbyona na diso na abantu bona bari mu rukiko ro constituting akacika ko ebitwaciremo twagira ngo abakutege bito muhanda kwiyaho mushora abantu hatkwija kwikirizwa abo kuba ntuja kuba ntuza against ninga twakanisa ekiragiro cya mukuru w'ihanga abantu bagira ngo behireyo okorera abantu ababatumere tubakwija kubaryamo urukwe era abantu bitu no kugira ngo okora muhanda no bushuma twabantu enda koza tureke ngo twataho butare omyanya eruho eramanywe abantu bahora mu katare ito twasa kwemera turya bembezi tukanga kwikize kiragiro cya mukuru w'ihanga gashakwa Jimmy Muhumuza.